Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Ogost 2024, bicíbbar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boináin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiyekkán zoruri hóbor, foila hóbor óiye de, Mongdu townor uttor dháke bon gorí raikké de házar házar Ruáingga ókkolore zalem terrorist Mog bagiye tora tora alok alok torika loi zulumor cíkar ar nicána banat asé. Yar baade ehóno lagatar thaime thaime military council hókumote helicopter jet loiyaré Mongdu townor bútore zaga zaga Mog bagire nicána banat asé. Yián banoti óileyo Mogor lagatar dinor mazé ekbar duibar gorát asé. Aijja yó duijjar thaimor mazé Kunafara ar Naitar Dhelor hañsa loiyaré, jet loiyaré, beca beci maredde yián durottú Ruáingga ókkole deikké de yiánoré yó report diyé. Yar baade ehón thaimor uore hóbor battiri diya luwa beci kothin gorí felaiyé Mog bagiye, ze Ruáingga ókkolore Mongdur uttor saide bon gorí raikké, manúic inor lorasora óiti ar manúic inor mobail óiti tamam cisor uore pabonti lagai diyé. Ar hár woktor mazé ottú domki diyaré hoóat asé de, tuáñra hóbor battiri óiya noóiya ziín tulór iín tula bon goró, noóile tuáñrar uore ekcen gorá zaibou hén hoói beca beci domki ókkol diyat asé. Yar baade manúic ókkol góttu besahára ói giyé goi, mobail táileyó cañs di nofarér, ar cañs di failleyó Mog bagilla bóliyaré kúli nofarér, kúli failleyó Mog bagir tabbe ókkolólla bóliyaré honómikká hotábattára hoói nofarér. Ehón endilla hálotot fori giyé de, hás gorí ze Ruáingga ókkol házar házar Mog bagir kontrolor mazé bon gorí raikké de Ruáingga ókkolore tora tora torika loiyaré lagatar zulum gorát asé. Hás gorí óiya noóiya ilzam di Ruáinggar jowan ókkolor nam lis loiyaré ítara ek said gorí lizar goi dóri faijjé de óile, yar baade lagatar perecan gorát asé farar maincóre ar femili ókkolore. Eçé bútore kessú manúic ókkol ziín ehón Mog bagiye zimmadar farar óicor mougath ókkol banaiyé, hítara endilla manúic ókkol fottí 10 zonor fisé ezzon ezzon foribóu, héndilla gorí banai raikké bóli ar yó hóbor mutabek zana giyé. Yar baade dusára zoruri hóbor óiye de, e zalem terrorist Mog bagiye gelde 4 macor bútore dui motto nosol kuci jenosaid goijjé Ruáingga ókkolor uore. Házar házar Ruáingga ókkolore kotol am goríyaré cóhid gorí felaiyé, ar lak lak Ruáingga ókkolore Mongdu Busdongor mazé borbad gorí felaiyé, tobah gorí felaiyé, gór duar sára. Ehón Busdongot asé de Ruáingga ókkolor uore lagatar zulum gorát asé de manúic ókkol, hítara bondi gorí raikké de gírattu honómikká zai nofarér. Ar zodi niyala ala gorédde óile hé duror mazé honó kosúr sára baijjati baijjati adá forinna lula goríyaré eri der. Yar baade ek ek thalottú foittó din 10 zon, fañs zon, 20 zon niza nizaiyaré sáik gora forer buli hoiyaré niza goi hoyek din rakí mari dóriyaré adá forinna goríyaré kessú eri dileyó endilla beca beci manúic ókkol ehóno bon gorí raikké. Yar baade ehón barica foijjonto fúrai zargói. Yar baade Mog bagiye bon gorí raikké de Ruáingga ókkol ar kessú farar mazé asé de Ruáingga ókkol ítarare ál goríbolla hókum diyé, ottú ordar diyé de ekkanir mazé 50,000 thiañ thiañ diya foribóu, ar uggúa gorur fisé 30,000 thiañ thiañ diya foribóu teks hísafe. Ar héndilla diyé de óile ál gorí faribóu hén hoói manúic ókkolottú ál goríbolla niyot goijjé de hítarattú thiañ foicá lodde yiáno report mutabek zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óiye de, gelde 5 tarík Ogostor mazé Mongdu townor mazé zalem terrorist Mog bagiye cót cót Ruáingga ókkolore cóhid gorí felai, lak lak Ruáingga ókkol Mongdu townore borbad gorí tobah gorí felaiyé. Héçe manúic ókkol kessú kessú ehón Bangladecor mazé aiyédde asé, yar agottú aibár mazé beca beci manúic házaror uore foijjonto doriyar mazé nou dhufi, bot dhufi, ar dhahañt ókkole dhahañti goríyaré héçe yó beca beci manúic ókkol cóhid ói giyé goi. Kessú manúic Bangladecor mazé uçí faredde asé, ar hítara BTR border guardor muúntu foijjé de óile ítarare deport gorédde yó asé. Yar baade oinno oinno zagar mazé geramot kessú góli tái manúic ókkol honó dhilla jan basaiyaré kessú manúic ókkol kemot gólileyo beci issá manúic ókkol ehóno bon asé border guardor hátor mazé. Ar border guarde yó dhoilla bodhoilla torika loiyaré manúic ókkolor uore beci dhoilla mamela ókkol gorér. Héçe bútore kessúre wafes der, ek femilir mazé fañs zon óiye dé óile dui zon emmikká, tin zon emmikká, endilla hálotor mazé fori zargói. Héçe bútore hás gorí ehón border guard adde ar kessú endilla Ruáingar koumi zalem gobdar ókkol, ziín hámica doriyar mazé dháñti goré ar Ruáingar tonzimor nam diyaré Ruáinga ókkolor uore kotol am gorá, húna-húni, 24 gónta zulumot raikké dé manúic ókkole yó ettú dóri dóri nizaiyaré dhiyat nizai beca-beci zulum ókkol goré. Foóila manúic ókkol sórot óijje dé óile hítararé border guard BDR ókkole dóri baade hítarattú uáin yián zettóran asé héttóran loi félai baade wafes ehón e zalem koumi gobdar sudda héñth ókkole arekbar ítararé dhiyat nizaiyaré súli aliyaré za kessú asé híin lofélai baade hítarattú mone hoiyé dé óile Bangladecót aibálla bóliyaré mouka gorí de, yá mone arekkán hoiyé dé óile arek dhilla goré, endilla zai zulumot ehóno beca-beci manúicoré raikké dé yiáno report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón duniya bóror mazé zalem terrorist Mog bagiye gelde 4 macor bútore dui mottó foijjonto bus dangadde Mongdur mazé Ruáinga ókkolore kotol am goríyaré duniyar international community ar duniya bórot international media ókkolor mazé beca-beci e zalem Mog bagiye Ruáinga ókkolore dubara nosol huci genocide goijjé dé yiánor hóbor ehón top 10 or mazé soledde asé. Yíanolla social mediat asé dé e zalem Mog zati Mog bagi ókkole hás gorí ze news hóbor battiri ókkol Ruáingalla bóliyaré international mediat ar social mediar mazé tulodde asé, híinor fisóttu dhoilla bodhoilla comment loiyaré beci dhoilla propaganda ókkol gorédde asé. Héçe bútore hás gorí Ruáingar activist leader ókkol zetará ehón beci tez goríyaré e zalem Mog bagi Ruáinga ókkolore kotol am genocide goijjé dé híanor mutallek ham ókkol gorér, hítararé yó dhoilla bodhoilla nicana ókkol banar. Híanolla ekkán zoruri dorhás gorá zadde tamam Ruáingar youth student ókkol zetará social mediar mazé active, social mediare estemal goríyaré nizor koumolla zeddúr fare héddúr ham gorédde asé, hítarar hañsé dorhás gorá zadde. Onorá yó beggúlon miliyaré active or sáñte ehón duniya bóror mazé hás gorí 25 August ar 5 tarík August or mazé Mongdut e zalem terrorist Mog bagiye Ruáinga ókkolore nicana banaiyé dé iín duniyar international media óti ar duniyar boro boro organization ókkolottu hás gorí insani hókkor dhái ókkolottu ar international media ókkole zendilla 45 Right e ekkán mukammal report ore duniyar muntu tuli dóijje, yiánore zeddúr age baçái fare héddúr, ar ziín zalem Mog bagi ar Mog zati ókkol asé, e bedormo Mog bagir media ókkol iíne 24 gónta Ruáingar mukálefotor mazé news hóbor ókkol lekát asé. Ar duniyar international mediattú Ruáingalla news leikké dé óile comment loi zaiyaré beca-beci perecan ókkol gorédde asé. Yíanolla héndilla Ruáingar youth student ókkole yó alok alok group ókkol banaiyaré e Mog bagiye, Mogor mediaye ziín propaganda ókkol gorér iínor mukálefotor mazé hás gorí ehónor woktot beca-beci mehénnot gorónnan zorurot óiye. Héndilla kessúye gorédde asé, hás gorí beci active or sáñte 24 hour online ot táki Mogor fisá 24 gónta kucíc gorát asé. Allaye aró beci toufik douk, fura Ruáinga koume dua gorér, héndilla activist ókkol, leader ókkole yó beca-beci mehénnot gorédde asé. Allaye beggúlunor mehénnotore kobul gorók, mehénnot zaya no fán, lagatar kucíc gorár tágon. Yárbaade ze zettú fare héttu Mongdu Busdangor mazé e zalem Mog bagi gelde 4 macor bútore zedún Ruáinga ókkol cóhid gorí félaiyé, fottí zonor report nizor farattú loi, nizor egana gucthíttu loi, zetará mehénnot gorér hítarar hañsé foóñsonnan beci zoruri óiye. Fúnoiya buzóiya Ruáinga báibinain beggúnore assalamu alaikum.